hoa here mā, ʻia ora maitaʻi na tātou i te fārerei-faʻahou-raʻa i teie taime. Taime faʻataʻahia nō te tuatāpaparaʻa i te parau a te Atua. ʻOutou tē ʻāpeʻe mai nei, mai Raro Mataʻi mai, Niʻa Mataʻi, Tuhaʻa Pae, Tuamotu, e te fenua ʻEnana. Te vāhi tei reira ʻoutou. Nā te Atua hau e tauturu mai ia ʻoutou. E mātou atoʻa i ʻō nei, tē ʻoaʻoa nei te ʻāʻau i te māʻitiraʻa mai ʻoutou i teie haʻapurororaʻa nō te ʻāpeʻeraʻa mai i teie tuatāpaparaʻa. ʻOutou tē ʻāpeʻe mai nei nā niʻa iho i te rēni natirara. ʻIa haʻamaitaʻi mai te Atua ia ʻoutou. E nehenehe ʻoutou e pāpaʻi mai tō ʻoutou nei mau manaʻo. ʻUa ineine ia tō tātou nei haʻapaʻo pitopito, ʻo taeaʻe Faʻatea nei Tāpō Aroha, ʻoia hoʻi ʻo Valencia, i te ʻapo mai i tō ʻoutou nei mau manaʻo, e te pāhono atu ʻia tae i te taime nō te pāhonoraʻa. E mai te peu nā niʻa i te rēni haʻapurororaʻa, niuniu noa mai i tā tātou nūmera mātauhia, ʻoia hoʻi te 40 45 59 60. E tō tātou mau tiʻa ʻo tē māʻitihia mai nō te pāhono mai i te uiraʻa, ʻoia hoʻi ʻo tō tātou ʻorometua Pauro ia mai te motu mai nō Tūpūai. Nō reira, ʻorometua, e aha te huru? ʻIa ora na maitaʻi te tuahine Adeline, maitaʻi roa, haʻamāuruuru tātou i te Atua, tei hōroʻa faʻahou mai tātou i teie fānaʻo, i teie poʻipoʻi, ʻia nehenehe ā tātou ʻia hiʻo mai ā te tahi mau parau maitaʻi nō tātou, nō reira, mai iā ʻoe, tae noa atu iā Valencia, tae noa atu i tō tātou taeaʻe Tioti atoʻa, e hau roa atu tō tātou ia mau hoa manihini, tei faʻaroʻo tāmau mai nei ia tātou, ʻaore rā tē mātaʻitaʻi mai nei ia tātou, terā mai te hei e te aroha, e ʻo tāʻu e tiʻaturi nei ē, nā te mana o te Vārua Maitaʻi e arataʻi ia tātou i roto i teie hōʻē hora faʻataʻahia nō tātou. ʻIa ora na maitaʻi tātou. Māuruuru maitaʻi ʻorometua, tē fāriu nei vau i tō tātou nei taeaʻe Tioti, mai te motu roa mai nō Manihi. Tioti, e aha te huru? Ton micro. Voilà, māuruuru, māuruuru tātou i teie poʻipoʻi, ʻaita, mea maitaʻi roa, mea maitaʻi roa ia mātou i ʻō nei, Manihi nei, māuruuru te Atua nō te reira, e māuruuru atoʻa tātou, te mau feiā e faʻaroʻo mai ra i tā tātou faʻanahoraʻa i teie poʻipoʻi, ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua i tāna ra parau, ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou pāʻatoʻa i roto i te faʻanahoraʻa. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi te taeaʻe Tioti. Hoa here mā, mai tā tātou i ʻite i te ʻōmuaraʻa o tā tātou nei tuatāpaparaʻa i teie hepetoma, ʻoia hoʻi tā tātou tumu parau nō teie hepetoma, te ʻēʻa, te parau mau, e te ora. E tā tātou ʻīrava tumu, tei roto i te Ioane pene 1, ʻīrava 18, tē nā ʻō ra, ʻaore e taʻata i ʻite i te Atua, ʻo te Tamaiti fānau tahi ra i niʻa i te ʻōuma o te Metua ra, ʻoia tē faʻaʻite mai iāna. Hou tātou e haʻamata atu ai i te tuatāpapa i te upoʻo parau nō teie mahana i faʻataʻahia mai. E tāparu vau i tō tātou nei taeaʻe Tioti, nāna e tāhōʻē mai ia tātou i roto i te pure. Māuruuru. Māuruuru, te taime, mau taeaʻe, mau tuahine, tātou e faʻaroʻo mai ra, tē tomo ra tātou i roto i te pure, e pure tātou i te Atua. ʻOia mau tō mātou nei Atua mana hope ʻo Iehova. ʻO ʻoe te tumu i fānaʻo ai mātou i teie faʻanahoraʻa, i teie poʻipoʻi i tā ʻoe ra parau. Haʻamāuruuru mātou iā ʻoe, faʻateitei mātou i tō ʻoe ra iʻoa i te mea ʻua hōroʻa mai ʻoe i te fānaʻo, mātou nei te taʻata nei. ʻIa nehenehe mātou ʻia ʻoaʻoa, ʻia tomo i roto i te hanahanaraʻa e te moʻaraʻa o tā ʻoe ra parau. Māuruuru te Atua e arataʻi ʻoe mātou i roto i te faʻanahoraʻa nā ʻoe. Tā mātou tāparu iā ʻoe, nā roto i tō ʻoe ʻāʻau haʻehaʻa. Tō Vārua Maitaʻi nāna e arataʻi mātou i roto i teie nei parau moʻa nā ʻoe. Nā tō ʻoe Vārua Maitaʻi e hōroʻa mai te ʻite, te paʻari i roto ia mātou, ʻia nehenehe mātou e māramarama te hōhonuraʻa tā ʻoe ra parau nō teie mahana. Haʻamaitaʻi mai ʻoe i te mau taeaʻe, te mau tuahine atoʻa e faʻaroʻo mai ra i teie faʻanahoraʻa nā ʻoe. Haʻamaitaʻi atoʻa mai ʻoe, te ʻorometua Paul i tōna vāhi i nohohia ra i Tuhaʻa Pae. Haʻamaitaʻi mai ʻoe te Adeline, tō mātou nei tuahine, e haʻamaitaʻi mai atoʻa ʻoe, tō mātou nei tuahine i te pūpitopito, nāna e faʻanaho mai ra teie nei faʻanahoraʻa nā tātou i teie poʻipoʻi, haʻamaitaʻi mai mātou pāʻatoʻa te Atua, e arataʻi ʻoe mātou, ʻia faʻahanahanahia, ʻia faʻateiteihia tō iʻoa, tāmā ʻē ʻoe te hara, mau hapa atoʻa i roto ia mātou nei, tāmā ʻē ʻoe te reira i roto i te iʻoa o Ietu tō mātou Faʻaora. ʻĀmene. Māuruuru maitaʻi te taeaʻe Tioti nō tā tātou nei pure. Hoa here mā, nā mua tātou i te review mai i te tumu, te upoʻo parau i tuatāpapahia mai inanahi ra. ʻOia hoʻi tē vai ra i roto i te Ioane, pene 14, mai te ʻīrava 1 tae atu i te ʻīrava 3. E taiʻo atu ai te reira mau ʻīrava, ʻia haʻamanaʻo faʻahou ā tātou. ʻEiaha e horuhoru tō ʻoutou ʻāʻau, e faʻaroʻo i te Atua, e faʻaroʻo atoʻa mai hoʻi iāʻu. E rave rahi te parahiraʻa mau i te fare o tāʻu Metua ra. ʻAhiri ʻaita ra, ʻua parau atu ia vau iā ʻoutou, tē haere nei au e haʻamaitaʻi i te hōʻē vāhi nō ʻoutou. E ʻua oti anaʻe i te faʻaauhia e au te hōʻē vāhi nō ʻoutou ra, e hoʻi mai au, e arataʻi iā ʻoutou i ōʻu ra, e i reira atoʻa ʻoutou i te vāhi e parahihia e au ra. ʻOrometua Pauro, ani ʻa review mai na ʻoe i te mau tumu parau, i te mau parau tā tātou i tuatāpapa mai inanahi ra. Māuruuru. ʻOia mau, e te tuahine Adeline, nō reira, ʻīrava tei arataʻi maitaʻi ia tātou inanahi nei, i roto i terā tumu parau te hoʻiraʻa mai o tō tātou Fatu Ietu Metia, terā ia ʻīrava tā ʻoe i taiʻo mai, terā rā, tē vai ra i te tahi mau ʻīrava faʻahororaʻa tā tātou i tuatāpapa mai i roto i te roaraʻa nō te mahana i maʻiri, i roto ia te Ioane i te pene 13, i roto i terā haʻapāpūraʻa a Ietu i te parau nō tōna haereraʻa, nō tōna poheraʻa, ʻua ʻitehia te tōʻaruʻaruraʻa i roto i te mau pipi, haʻapeʻapeʻaraʻa i te parau nō teie tā Ietu i parau ia rātou, e teie ia tā Ietu e faʻaitoito nei ia rātou. Nō reira, e te manaʻo rahi tei tāpeʻahia mai i roto i te ʻīrava 33 i te pene 13, te mea i reira tātou e māramarama ai, e aha te tumu Ietu i parau ai i roto i te Ioane i te pene 14, ʻīrava 1 tae atu i te ʻīrava 3, e terā ia tāʻu e parau ra, e tē faʻariro ra Ietu i te mau pipi nāna, mau tamariʻi here, e tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei, tē taʻa ra ia tātou terā manaʻo faʻaitoitoraʻa, manaʻo here tō Ietu i teie mau pipi, nō te mea ʻua ʻite rātou ʻo te Ietu ē, e vaiiho mai ʻoia i teie mau pipi, e haʻapāpūraʻa i roto ia Ietu, tē nā ʻō ra Ietu ē, eʻita rātou e nehenehe e peʻe mai iāna, roto ia te uiraʻa i uihia e Petero, nehenehe ānei vau e haere atu, tē parau ra ʻoia, ʻaita, teie te mea eʻita ʻoe, teie nei rā, ʻia hoʻi faʻahou anaʻe mai Ietu i te piti o te hoʻiraʻa mai, te reira te mea, e ʻere noa ia te mau pipi anaʻe, terā ia mau taʻata ʻo tei fāriʻi ia Ietu. E terā ia te mau manaʻo i faʻaitoito, tei ravehia mai tātou inanahi nei, e tē haʻapāpū atoʻa ra tātou ē, terā manaʻo i te parau tā Ietu i parau, terā manaʻo faʻaitoito, haere ʻoia e faʻaineine i te tahi vāhi nō tātou, nō te mau taʻata atoʻa. Nō reira, i terā vāhi, pauroa tātou, mai te peu e parau tātou i roto i te parau o teie nei ao e 9 mīria rahiraʻa taʻata i roto i tō tātou ao, i roto i te manaʻo tāʻu e māramarama ra, pauroa terā mau taʻata e parahiraʻa anaʻe tō tātou, tā Ietu i haere e faʻaineine, hia roa, i roto ia terā fare, terā ia fare i roto i te ʻApotarupo i te parauraʻa i te pene 21, ʻaita e pohe, ʻaita e mihi, ʻaita e māuiuiraʻa faʻahou, ʻoaʻoa noa tātou, e tē haʻapāpū atoʻa mai ra Ietu ē teie nei ao, e ʻere nō tātou, e ʻere atoʻa nō te Atua, e ʻere atoʻa te vāhi, te taime e topa ai tō tātou ao roto i te hara, eʻita atu ra te parau o te Atua e ʻitehia atu ra i roto i tō tātou ao, terā ia manaʻo ē, haere ʻoia e faʻaineine, nō te mea teie nei ao, terā ia parau tā Ietu i parau ia, tā Tātani i parau ia Ietu, tē taʻa ra ia ʻoe te hinuhinu o teie nei ao, nō ʻoe, ʻia tūturi noa mai ʻoe, e ʻua haʻapāpū Ietu ē te tanoraʻa o teie parau tā Tātani i parau, tōna auraʻa nō tātou, e ʻere tātou nō teie nei ao, e rātere noa, e purutia noa tātou i roto i teie nei ao, tē vai ra rā te tahi vāhi o tā te Atua e faʻaherehere, e faʻaineine, ʻia faʻaineine nō tātou, tā te tahi, e pauroa tātou, e parahiraʻa anaʻe tō tātou. Terā rā, tē parau ra Ietu e oti anaʻe e hoʻi mai ʻoia e tiʻi ia tātou nō te hōpoi i taua vāhi ra. E te reira atoʻa te manaʻo tā tātou e parau ra ē, nā hea paʻi tātou i te faʻaineine ia tātou, ʻo tāʻu ia e tiʻaturi nei, te mau manaʻo i arataʻihia mai inanahi ra, nā hea tātou i te faʻaineine, te vāhi peʻapeʻa, ʻaita tātou e ʻite te hora, te taime e hoʻi mai ai tō tātou Fatu, ʻeiaha noa i roto i te parau te hoʻiraʻa mai o tō tātou Fatu, te manaʻo faʻaitoito, te parau nō te pohe, ʻaita atoʻa tātou e ʻite āfea rā te pohe e maʻiri mai ai i niʻa iho ia tātou, ʻia vai ineine noa rā tātou, i roto i te Mataio, te pene 24, tē parau ra Ietu e ara, e oti tē parau atoʻa ra Ietu e vai ineine, e te pāhonoraʻa o te reira manaʻo, i roto ia te pene 25, teie ia nā pāratenia 10, ʻoia hoʻi e pae mea maʻamaʻa, e pae mea paʻari, te taime e haere mai ai te tāne faʻaipoipo, ʻua ʻitehia tē vai ra te ineine, tē vai ra te ʻore ineine, inaha hoʻi ē, ʻua ʻite rātou i te parau nō te Atua, ʻua ʻite rātou i te parau nō Ietu, e aha rā te vāhi e fifi ai rātou, i ʻore ai rātou e tomo, terā ia i roto i te Mataio i te pene 7, tē parau ra Ietu ē, ʻaore au i ʻite ʻo vai rā ʻoutou, haere ʻē atu ʻoutou, inaha hoʻi tē rave, ʻua rave hoʻi rātou i te hinaʻaro o te Atua, ʻoia hoʻi te pororaʻa i te ʻevaneria, te haʻatupuraʻa i te hinaʻaro, te fifi rā, tē parau ra Ietu ē, ʻaore au i ʻite ʻo vai rā ʻoutou, e aha te tumu, i roto i te pene 25 nō te puta Mataio, e ʻite ia tātou i te parau nō teie nā tāreni, ʻoia hoʻi te tāreni, tē parau ra inanahi ra, terā ia ʻatiraʻa tō tātou i roto i te Atua, haʻapāpūraʻa tātou, tō tātou ʻati fātataraʻa i roto i te Atua. Terā rā mau manaʻo faʻaitoito riʻi nō tātou, te parau te hoʻiraʻa mai o Ietu, parau pāpū terā. Nō te mea, ʻua tohuhia te parau te haereraʻa mai o Ietu, i roto i te Faufaʻa Tahito, nā ʻevaneria e maha, ʻua haere mai Ietu, Emanuera, te Atua i rotopū i te taʻata nei, e ʻua pohe Ietu i niʻa i te tātauro, ʻua tiʻa faʻahou mai, hōroʻa mai te reira ia tātou, te fānaʻo, ʻua faʻaora te Atua, ʻua manuia Ietu i roto i te parau o te ʻōpuaraʻa faʻaora, ʻoia hoʻi te faʻaoraraʻa i teie nei ao. Terā ia i roto i terā ʻīrava 16, te pene 3, Ioane, i aroha mai te Atua i tō teie nei ao, e ʻua faʻaora ʻoia ia tātou. Teie rā, nō tātou i teie mahana, e ʻaita atu e ʻēʻa nō tātou, tā tātou ia tuatāpaparaʻa i teie mahana, terā ia parau Ietu te ʻēʻa, Ietu te parau mau, e Ietu te ora. Terā te tahi manaʻo, te tuahine Adeline, māuruuru maitaʻi. Māuruuru maitaʻi tō tātou ʻorometua i teie haʻamāramaramaraʻa mai o te review-raʻa mai i te haʻapiʻiraʻa nō inanahi ra. Ioane pene 14, ʻīrava 4 e te 5, e taiʻo atu ai te reira. ʻUa ʻite hoʻi ʻoutou i teie vāhi tāʻu e haere nei, e ʻua ʻite hoʻi ʻoutou i te ʻēʻa. ʻUa parau mai ra ʻo Toma iāna, e te Fatu, ʻaita mātou i ʻite i tēnā na vāhi tā ʻoe e haere na, e aha hoʻi mātou e ʻite ai i te ʻēʻa? Taeaʻe Tioti, nō te aha ʻo Toma i ui atu ai i teie huru uiraʻa? ʻAita hoʻi ʻōna i ʻite i te vāhi tā Ietu i haere ra e te ʻēʻa atoʻa? Māuruuru. E, māuruuru nō te uiraʻa, māuruuru tuahine Adeline. ʻIa ui nei ā te taʻata i te hōʻē uiraʻa, tē hinaʻaro ra ʻōna ʻia pāpū te pāhonoraʻa. E, i roto i te uiraʻa tā tātou e hiʻo ra, mea pāpū ē, ʻaita ʻōna e pāpū maitaʻi ra, ʻaita ʻōna e ʻite maitaʻi ra, e aha te auraʻa parau tā Ietu e hōroʻa ra. E aha tā tātou i ʻite ra i ʻō nei? Nō te mea, nā muri noa mai na, ʻua haʻapāpū atu ra Ietu ē, tē haere ra vau i tōʻu Metua ra, tē hoʻi ra vau, i oti te reira e faʻaineine, tē haʻapāpū ra hoʻi ʻo Ietu, tē hoʻi ra ʻoia e faʻaineine i te hōʻē vāhi, e hoʻi mai ai, e tiʻi mai rātou. Tē haʻapāpū ra hoʻi ʻo Ietu ē, tē hoʻi ra ʻoia i tōna Metua ra. Te uiraʻa i te ʻīrava 4, tē hōroʻa mai ra i te hōʻē haʻapāpūraʻa ia tātou ē, ʻaita ʻōna, ʻaita Toma e taʻa maitaʻi ra te auraʻa mau o te parau tā Ietu i parau na. I te mea, mai te peu e hiʻo pāpū tātou, hiʻo hōhonu tātou, i roto i teie faʻanahoraʻa tā tātou i ʻite ra, tē ʻite ra tātou ē, ʻaita atoʻa rā te māramarama rahi roa ra e terā metua tāna e parau ra, terā i terā i. ʻAhani ʻua pāpū, ʻaita rātou e ui te uiraʻa, e ʻāmene noa te haere mai nā muri. Tē ʻite ra tātou nei ē, nā Toma e ui ra te uiraʻa, ʻeiaha tātou e manaʻo ē te māramarama, te māramarama ra ia te toeʻa o te mau pipi. ʻUa hōroʻahia mai ra teie fānaʻo nā roto ia Toma, ʻia ui mai te uiraʻa nō te aha? ʻIa riro mai ei roaʻa te pāhonoraʻa nā tātou, nō tātou i teie mahana. Nō rātou i terā ra tau, nō te mea i terā ra tau, ʻua ʻite tātou ē, ʻua fifi riʻi tō rātou, ʻua reru riʻi tō rātou feruriraʻa, nō te parau, te huru Metiaraʻa o Ietu, te huru Atuaraʻa o Ietu. ʻIa tātou manaʻo e pipi ra ē ʻua māramarama e rātou te hanahana o teie nei Atua o tei pou mai. Te uiraʻa i tāʻu i te tātou mai i te, tā tātou e faʻaroʻo ra i teie taime, tē haere ra ʻoe i hea? E mea nāfea mātou i te reira ʻēʻa? E uiraʻa pāpū teie tā Toma e hōroʻa mai ra, haʻapāpū mai ra Toma ē, rātou atoʻa e te pau pipi, ʻaita rātou e māramarama pāpū roa ra te parau tā Ietu e parau ra, ʻia ʻōna e tōna metua raʻi. Te uiraʻa ia mai te peu atoʻa, faʻatiʻa te Atua, ʻua faʻatiʻa te Vārua Maitaʻi o te Atua, ʻia uihia te uiraʻa, ʻia roaʻa mai te pāhonoraʻa nā tātou, tā tātou ʻīrava 6, tā tātou i ʻite ra tā Ietu e haʻapāpū ra. ʻO ʻoia te ʻēʻa, ʻo ʻoia te parau mau, ʻo ʻoia te ora. Tē ʻite ra tātou i ʻō nei, i te mea, tei roto noa ia te mau pipi a Ietu i te faʻaineineraʻa ʻia ʻite rātou ē ʻo vai teie. ʻIa pāpū rātou ē te Metia teie. ʻIa pāpū rātou ē e ʻāvaiʻa tā Ietu e haere mai ra, e arataʻi ai rātou i niʻa iho i terā ʻāvaiʻa, ʻoia hoʻi, tōna metua i niʻa i te raʻi. ʻAita rā rātou i niuhia ra, ʻaita rātou e haʻapāpū ra i tō rātou nei faʻaroʻo, i tō rātou nei tiʻaraʻa, i mua i te Fatu, i mua ia Ietu, i te mea, tē māramarama ra, tē fāriʻi ra rātou te parau ē, tamaiti teie a te Atua. E te Atua Faʻaora, ʻoia, teie ia. Tātara mai e Ietu teie nei parau, ʻo vau te ʻēʻa, ʻo vau te parau mau, e te ora. Mea māramarama te parau a Ietu. Te fifi ra te mau pipi, ʻaita rātou e fāriʻi atu ra teie parau nā Ietu, ʻoia hoʻi te hōhonuraʻa te parau o te mau parau tohu, tohuhia mai nō Ietu, nō te pou mai ei tāraʻehara, ei faʻaora nō tō teie nei ao, mai roto mai ra i te Metua i te raʻi. Reira, Adeline, teie noa te mau manaʻo, i niʻa iho i teie nei uiraʻa nō Toma, māuruuru. Māuruuru maitaʻi te taeaʻe Tioti. Tē ʻite ra tātou i te pāhonoraʻa a Ietu ia Toma, e tē parau ra ïa, ʻo vau te ʻēʻa, te parau mau, e te ora. ʻO vau te ʻēʻa, te parau mau, e te ora. ʻOrometua, tē ʻite ra tātou i te pāhonoraʻa a Ietu. Tē vai ra ānei te auraʻa i roto i taua ʻāpaparaʻa parau ra? Nō te aha ʻo Ietu i parau ai ē, ʻo ʻōna te ʻēʻa, ʻo ʻōna te parau mau, e ʻo ʻōna te ora? Māuruuru. E, ʻoia mau, māuruuru maitaʻi i te reira manaʻo tā tātou. ʻIa hoʻi ia te uiraʻa i uihia i niʻa ia Ietu, ā? Roto paʻi i te mea parau e Ietu ē, e horuhoru tō ʻoutou ʻāʻau, haere au e faʻaineine, e oti hoʻi mai au, e tē haʻatata atu ra teie pipi i piʻi iho ia Ietu, ā? Tē faʻatata atu ra teie pipi i piʻi iho ia Ietu, ʻia taiʻo nei tātou i roto i terā ʻīrava tā ʻoe i taiʻo mai nō tātou, i roto i te Ioane, te pene 14, ā? ʻIa taiʻo nei mai tātou i te ʻīrava 5, e tē uihia ra terā uiraʻa i niʻa iho ia Ietu, ā? ʻA faʻaʻite mai na ʻoe ia mātou, mea nāfea i haere i taua vāhi ra. E tē taʻa ra ia ia tātou ē, tē ʻanaʻanatae ra te mau pipi i te ʻiteraʻa ē, terā paʻi vāhi tā Ietu i parau ra e haere ʻoia e faʻaineine i oti anaʻe, nō te mea ʻo Ietu anaʻe tei ʻite tei hea taua vāhi ra, e nō reira Ietu e pāhono ai i te uiraʻa nā roto i teie ʻīrava, ʻoia te ʻēʻa, ʻoia te parau mau, ʻoia te ora. Teie rā, te tuahine Adeline, e mea au roa ia tātou ʻia tātara huʻahuʻa anaʻe i teie manaʻo, terā parau ē nā mua roa, ʻo vau, je suis. Teie, e aha te auraʻa o teie parau? E ʻite tātou i ʻō nei ē, teie Ietu e faʻaʻite nei i te mau pipi ē, tōna tiʻaraʻa Atuaraʻa, hein? Donc, l'identité divine, hein? Tōna tē faʻaʻite ra Ietu i te mau pipi, e tātou i teie mahana ē, e Atua mau ʻoia. Nō te mea, i rāpae aʻe ia Ietu, ʻaita e ʻēʻa faʻahou ā, nō te arataʻiraʻa ia tātou i hea, terā ia fare, terā ia ʻutuāfare, terā ia vāhi, tā tātou i tuatāpapa na inanahi nei, e haere au e faʻaineine i te tahi vāhi. Teie, nō te haere i taua vāhi ra, ʻaita atu e ʻēʻa i rāpae aʻe ia Ietu. E aha ia te auraʻa o teie parau? Nō reira, e faʻahoʻi roa ia tātou i roto i te pene 1, mai te ʻīrava 1 e tae atu i te ʻīrava 18, i vai na te roto i te mātāmua ra, ʻo te Atua rā hoʻi te roto, e tē taʻa ra ia tātou ē, teie Ietu e faʻaʻite nei i tōna tiʻaraʻa Atua, terā ʻatiraʻa i roto i te Metua e te Tamaiti, E i roto i te ʻīrava 12, ʻua fānau-roa-hia mai taua roto ra. Riro mai nei ʻoia ei taʻata. E teie poʻipoʻi, tē faʻaʻite nei Ietu ē, mea nāfea tātou i haere i taua vāhi ra, terā ia vāhi nā te Atua e horoi i tō tātou mau roimata, ʻaore ʻoto, ʻaore mihi, ʻaore māuiuiraʻa faʻahou, mea nāfea i haere i taua vāhi ra, ʻoia hoʻi e reira tātou e ora ā tau e ʻahiti noa atu, ʻaita e ʻotiʻaraʻa faʻahou o te parau o te oraraʻa. E ʻite ia tātou i ʻō nei ē, taua vāhi, ʻia haere tātou, ʻo Ietu anaʻe, nō reira Ietu i ʻōmua ai terā parau ē, ʻo vau. Teie nei, terā parau ʻo vau, e ʻitehia te reira parau i roto i te Faufaʻa Tahito, haʻamanaʻo na tātou, i roto i te Exodo i te pene 3 ʻīrava 14, tē ʻite nei Mōte i teie nei tumu, tē ʻama ra te auahi, tē māere ra ʻo Mōte ē, ʻaita paʻi teie tumu rāʻau e rāveʻa e pau ai te auahi. Hinaʻaro ra ʻo Mōte, haʻafātata atu i mua i teie nei pū auahi, reo mai nei terā reo, Mōte ē, ʻaita ʻoe i te vāhi moʻa teie, tātara i tō tāmaʻa. Teie nei, roto i te tauʻaraʻa parau, roto i te ʻīrava 14, e reira Ietu e faʻaʻite mai ai iāna, ʻo vau i vai nei, e vai ā. Teie ia parau nō tātou, tōna auraʻa ʻo vai terā parau, e haʻapāpū nei tātou i te poʻipoʻi ʻo Ietu teie i tauʻaparau na ia Mōte i roto i te Faufaʻa Tahito. E te mea ïa ʻo tā tātou i teie nei ʻō nei ē, teie Ietu i roto i te ʻevaneria ʻo tā tātou e paraparau nei i te poʻipoʻi ē, e faʻaʻite nei tōna tiʻaraʻa Atuaraʻa, tōna auraʻa te faufaʻaraʻa o te parau o te Atua, teie ïa ʻo ʻoia anaʻe, e tē parau ra vau ē, i rāpae aʻe ia Ietu, mau taeaʻe, mau tuahine here, ʻaita e ʻēʻa nō te arataʻi ia tātou, tōna auraʻa, e ʻere nā te taʻata e faʻaora i te taʻata, e ʻere nā te faʻaroʻo e faʻaora i te taʻata, nā vai ra e faʻaora i te taʻata? Nā Ietu. Terā rā, tē parau ra Ietu i niʻa iho ia Petero, i te Mataio te pene 16 ē, ʻo ʻoe Petero, i niʻa iho i teie papa, haʻamau ai au i tāʻu ʻĒtārētia. Tē taʻa ra ia tātou ē, i roto i te anotau hopeʻa, tē vai ra ïa te tahi ʻĒtārētia a te Atua e vai nei. Haʻamanaʻo na tātou i roto i te tau o Noa, patu ai ʻo Noa teie pahī, parau i te taʻata e haere mai, tātarahapa, e tomo mai, tīrui mai, teie mahana e ʻere faʻahou ā te tīruiraʻa. Teie rā, e ʻere atu ra nā Noa i hāmani i teie pahī, nā vai i hāmani? Nā Ietu i patu mai teie ʻĒtārētia, parau ai ʻōna ia Petero ē, ʻo ʻoe Petero, i niʻa iho i teie papa, taua papa ra, ʻo Ietu, tōna auraʻa, ʻua patuhia te faʻaroʻo o te ʻĒtārētia i niʻa iho ia Ietu, tōna auraʻa, e tē piʻi ra Ietu ia tātou, nō reira Ietu e parau ē, māmoe ʻē ā tāʻu i rāpae i teie nei ʻāua. ʻO tē faʻaroʻo i tōʻu nei reo, e haere mai i roto, tōna auraʻa, faʻaroʻo te reo o vai? ʻO Ietu, ʻoia te ʻēʻa, ʻoia te Atua, mau taeaʻe, mau tuahine. ʻA tahi ïa manaʻo i roto i tā tātou parau. Nō reira tē haʻapāpū ra vau ē, tātou ē, ʻo vau, tē faʻaʻite ra Ietu i tōna tiʻaraʻa Atuaraʻa, hein, l'identité divine de Jésus. Tōna auraʻa te piti, ʻēʻa. Alors, ʻēʻa, mea au atoʻa te ʻēʻa, hein. Teie nei, terā parau ʻēʻa, terā ïa parau e hodos. E aha te auraʻa o terā parau e hodos? E terā ïa parau ïa, hōʻē ïa ʻēʻa nō te arataʻiraʻa ia tātou i te tahi vāhi. Ara, te tahi vāhi. Teie nei, e ʻū nei, tē haʻapāpū mai ra te ʻīrava ia tātou ē, taua ʻēʻa ra, ʻoia hoʻi, ʻo tō tātou Fatu, e ʻoia anaʻe, c'est l'unique chemin, ʻaita atu e ʻēʻa. Nō reira vau e parau ē, ʻaita atu e taʻata e ora ai tātou nei, ʻOhipa i te pene 4, ʻīrava 12. ʻAita atu e iʻoa i hōroʻahia mai i raro aʻe, i roto i teie nei ao, raro aʻe i teie nei raʻi, e ora ai te taʻata nei, te iʻoa ïa o tō tātou Fatu Ietu Metia. Terā ïa parau, ʻo vau. Teie nei, tē faʻahiti ra Ietu ē, ʻoia te ʻēʻa. Taua ʻēʻa ra, ʻaita atu e ʻēʻa. Tē parau ra paʻi terā parau paʻari, il y a plusieurs chemins qui nous mènent à Rome. Nō te arataʻi ra ia tātou i te pātireia, e ʻere ïa ʻua rau te ʻēʻa, hōʻē noa ʻēʻa, e taua ʻēʻa ra, ʻo Ietu Metia. Tei vaere i te ʻēʻa, ʻia nehenehe tātou ʻia aha, ʻia tae i te pātireia. E aha te auraʻa o terā parau atoʻa tā tātou e nehenehe e tuatāpapa? ʻOia hoʻi ē, terā ïa roto i te Hepera i te pene 10, ʻīrava 19, e te ʻīrava 20. Tē nā ʻō ra te manaʻo nei ē, muri mai i tō Ietu poheraʻa, muri mai i tōna tiʻafaʻahouraʻa, E ʻua ʻiriti ʻōna i te tahi ʻēʻa nō te arataʻiraʻa ia tātou i te Metua ra. E ʻaita atu ra tātou e topa faʻahou i roto i te hā, i te parau paʻi tātou i te ʻāpoʻo o te pohe, o te hara. ʻUa arataʻi, ʻua ʻiriti te Atua ia tātou i te tahi ʻūputa. Haʻamanaʻo ra tātou i te parau i te poheraʻa a Ietu i niʻa i te tātauro, i roto i te hiero, ʻua mahae terā pāruru mai niʻa mai, haere mai i raro, terā, ʻua tātara te Atua, ʻua tātara Ietu i te ʻēʻa, e nehenehe tātou ʻia haere roa i te Atua ra, maoti nā roto ia Ietu Metia. ʻAita atu ra tātou e faufaʻa faʻahou ā te tahuʻa, te ʻorometua, te pāpā ānei, ʻaore rā te bishop ānei, ʻaore rā te tahi mau taʻata ʻē atu, ʻo Ietu anaʻe i te ʻēʻa nō te arataʻiraʻa ia tātou i hea, i te Atua ra. E riro mai nei Ietu, i roto i te Hepera i te pene 10, e ārai, médiateur maitaʻi, e ārai tōna auraʻa, ʻoia tē ʻite mai ia tātou, ʻoia te ārai nō tātou. Roma i te pene 8, ʻīrava 1. Te parau ra ʻo Pauro ē, ʻaita atu ra e faʻahaparaʻa i te taʻata i roto i te Metia. Tē taʻa ra ia tātou, e ʻita atu ra te Atua e nehenehe e faʻahapa mai ia tātou nō te aha? Te mea ʻua nā roto tātou ia Ietu i te haereraʻa iāna ra, e te ʻohipa ïa tā Ietu i rave ra, i pohe ra Ietu, ʻua tātara ʻōna i te tahi ʻēʻa, arataʻiraʻa ia tātou i hea, i te Metua, i te ao ra. Nō reira, te faʻaitoitoraʻa nō tātou i ʻō nei, te hiʻoraʻa e au ia tātou ʻia rave mai ei hiʻoraʻa nō tātou, parau paʻi tātou exemple de notre vie, ʻoia hoʻi, la marche, ʻoia hoʻi terā ïa haereraʻa tō tātou, nā niʻa hoʻi te ʻēʻa, te arataʻiraʻa ia tātou i hea, te ora mure ʻore. Te tuahine Adeline, Mataio i te pene 7 ʻīrava 13, te parau ra Ietu i te ʻēʻa pirihaʻo, e te ʻēʻa ʻaʻano. Tē taʻa ra ia tātou e te ʻēʻa ʻaʻano, terā te ʻēʻa aurohia te taʻata. ʻĒʻa pirihaʻo, e ʻere te taʻata te mea auro nō te mea i haere anaʻe i te Atua, tē vai ra te tahi mau mea e au ia tātou ʻia haʻapae i roto i tō tātou oraraʻa. Nō reira, mai te peu ʻua fāriʻi tātou i te Atua, e ʻere atu ra tātou e mau tamariʻi nō teie nei ao, i roto tātou i teie nei ao, e ʻere rā tātou nō teie nei ao. Terā ïa ʻēʻa tā Ietu i parau ra nō te haere tātou i terā ʻēʻa, terā ao ʻāpī, e au ïa ia tātou ʻia tātara i te tahi mau mea tei ʻore e au ia tātou. Nō reira Ietu i parau, hinaʻaro ʻoe i te peʻe mai iāʻu ra, e amo mai ai tāʻu tātauro, e aha te auraʻa o terā parau? E ʻere ïa te haereraʻa e hāmani i te tahi tātauro, nā niʻa hoʻi tātou i te parau mau, i te parauraʻa ē, tē amo nei au i te tātauro o Ietu, ʻaita, ʻua oti Ietu i te amo terā tātauro e parauhia ra ē, terā ïa parau ē, te tātararaʻa i te tahi mau mea i roto i tō tātou oraraʻa. ʻOia hoʻi, te raveraʻa ia tātou i te hinaʻaro o te Atua ei oraraʻa nō tātou. E te reira, e ʻere te mea ʻōhie nō te taʻata i te peʻeraʻa, e terā ʻēʻa ʻaʻano, te parau ra ē, mea rahi te taʻata e rave ra. Nō reira, terā ïa ʻēʻa pirihaʻo, terā ïa ʻēʻa tā Ietu i parau ra i teie poʻipoʻi, ʻoia taua ʻēʻa ra. Teie nei, hōroʻa vau i te tahi manaʻo i roto i tō tātou taeaʻe ia Tioti, nō te tātararaʻa mai ia te parau mau e te ora. Nehenehe atoʻa vau e hōroʻa atoʻa i te tahi manaʻo, e faʻaea ra vau i ʻō nei, māuruuru maitaʻi i teie tuahine. Metua, tē fāriu nei hoʻi vau i tō tātou taeaʻe Tioti, e aha te parau mau e te ora? Nō te aha taua ʻāpaparaʻa ra, ʻēʻa, parau mau e ora? Māuruuru. Māuruuru, māuruuru nō teie nei tuhaʻa o te parau mau. ʻIa hiʻo mai tātou te ʻāʻamu i te tupuraʻa teie nei ʻohipa, ʻoia ïa te ʻōrureraʻa hau i tupu na i roto i te raʻi, i roto pū te merahi, te merahi archange, te merahi rahi o te Atua, ʻoia hoʻi Rutifera, Lucifer. Teie nei, ʻua faʻahiti na ʻōna i te tahi mau parau, ʻua faʻatae na ʻōna i te tahi mau faʻahaparaʻa i te Atua poiete, te Atua mana hope, ʻua parau ʻoia te mau parau e riro ai ʻua tano riʻi paha ʻoia. ʻUa tano paha e faʻatereraʻa te Atua i roto i te reira, e faʻatereraʻa tītī, faʻatereraʻa haʻavī, e faʻatereraʻa teie ʻaita tō ʻoe e tiʻamāraʻa. E mea rahi te parau tāna e parau niʻa iho i te faʻatereraʻa te Atua i roto i te raʻi, i fifi ai i roto i te raʻi, i hema ai hōʻē tuhaʻa niʻa i te toru, ʻo te mau merahi o te raʻi, ʻo tei peʻe iāna, nā roto i tāna mau haʻavare. Te tumu ia e roaʻa mai ai te parau ē, e au te parau mau ia ʻia faʻahoʻihia mai i niʻa iho i tōna maraʻaraʻa i te parau nō teie nei, te parau nō te parau mau. Nō te mea ia tē vai ra terā haʻavare tā Tātani i rave na i mua i te aro o te Atua, i mua i te aro o te mau merahi, hema mai ai terā hōʻē tuhaʻa e toru o te mau merahi o te raʻi mea huru rahi. Teie nei, nā hea atu ra ia? Tei roto, tei mua ia te mau merahi a te Atua, te mau merahi a Tātani, tei mua rātou i teie nei faʻanahoraʻa e piti. Tā Tātani e parau ra, e tā te Atua, te Metia, e parau ra. Tāna faʻanahoraʻa, e te faʻanahoraʻa a te Atua. Te parau mau e te haʻavare. Tei hea te parau mau, tei hea te haʻavare? Tei ʻō nei ia, tei ʻō nei ia tātou i niʻa iho i teie nei tuhaʻa tā Ietu e pou mai ra, nō te faʻaʻiteraʻa ē, te tahi aʻe ra, te ʻenemi ra, ʻaita tāna e parau mau. E faʻahemaraʻa tāna, e faʻahuru-ʻē-raʻa tāna, e parau ra, e ʻere tāna parau, mea e arataʻi ra i te fā i roto i te hōʻē faʻanahoraʻa maitaʻi. Nō te aha, ʻua ʻitehia mai nei te toparaʻa i teie nei ao i roto i te hara, tē ʻitehia nei te parau nō te pohe, tē ʻitehia nei te parau nō te māuiui, tē parauhia nei te parau nō te autā, tē ʻite nei tātou te parau nō te ʻino, te oraraʻa, te haere noa atu ra, te rahi noa atu ra. ʻUa ʻite tātou e terā, tei roto ia tātou te faʻanahoraʻa o teie ʻōrure hau, i mua i te aro o te Atua, e tāna mau parau haʻavare, tāna mau parau e faʻahapa i te Atua, i roto i te raʻi. ʻIte pāpū ra e tātou ē, tē vai ra terā parau tā terā merahi, e teie parau nā Ietu, tē faʻahoʻi mai ra Ietu i te tiʻamāraʻa, te faʻanahoraʻa maitaʻi, pāpūraʻa o te parau mau, ʻoia hoʻi, ʻeiaha tā te ʻenemi, ʻeiaha tā terā ʻenemi e faʻahiti ra, tā te Metua rā e tono mai ra nā roto ia Ietu. Tei ʻō te parau nō teie nei parau mau ʻia faufaʻahia. Nō te mea, e au ʻia tātaʻihia terā hara i ravehia i niʻa i te raʻi, e terā hara atoʻa o tē tomo mai i roto i teie nei ao, e ʻua riro tātou i roto i terā faʻahemaraʻa, ʻua riro tātou i roto i terā faʻatītīraʻa a te ʻenemi, e riro ai, e au ia tātou ʻia ʻite, e au ia tātou ʻia faʻahoʻihia mai te parau nō te parau mau, nō te arataʻi faʻahou ra tātou i niʻa i te ʻēʻa i tanohia, ʻoia hoʻi terā ʻēʻa tā Ietu parau ra, e hoʻi ai tātou i niʻa iho i te mea pāpū, e te ora mure ʻore, tā tātou i terā, tei roto ia Ietu, mea tonohia mai te Metua, mai niʻa mai te raʻi. Terā riʻi noa mau manaʻo nō te parau, nō te parau mau. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi, te taeaʻe Tioti. Hoa here mā, tē ʻite ra tātou i te parau tā Ietu i haʻapāpū mai, ʻoia te ʻēʻa, te parau mau, e te ora. Mai te parau atu ra tō tātou ʻorometua i teie nei ao, e piti ia ʻēʻa. ʻUa ʻite atoʻa tātou i roto i te Mataio, i te pene 25, tē haʻapāpū ra te parau ē, i te faʻataʻa-ʻē-raʻahia te puaʻaniho, te mau puaʻaniho e te mau māmoe. ʻIa hinaʻaro anaʻe tātou i te ora, ʻua ʻite tātou ē ʻo vai taua ora ra. E roto i taua ora ra, tei roto ia te parau mau. E ʻia hinaʻaro tātou i te parau mau ra, e haere tātou i taua ʻēʻa ra, e ʻo Ietu taua ʻēʻa ra. E tō teie nei ao, tē parauhia te ʻēʻa ʻaʻano te reira, ʻēʻa te reira ʻanaʻanataehia te rahiraʻa o te mau taʻata, e ʻere rā te ʻēʻa o te parau mau, ʻēʻa ia te reira o te haʻavare, e ʻua ʻite tātou i te hopeʻa o te pohe ia. Haere ā tātou i mua. Tē nā ʻō ra i roto i te ʻīrava 1 o te pene 14 o te puta a Ioane, e faʻaroʻo i te Atua, e faʻaroʻo atoʻa mai hoʻi iāʻu. E tē nā ʻō ra i te ʻīrava 6 atoʻa, ʻaore roa e taʻata e tae i te Metua ra, maori rā, e iāʻu. ʻAhani ʻorometua, e aha te haʻapiʻiraʻa tē au ʻia tāpeʻa mai nō tātou i teie nei parau tā Ietu e faʻahiti nei? E tē faʻahiti atoʻa ra te Ioane pene 10 ʻīrava 9. Tā e taiʻo atoʻa atu te parau ra ʻōna, ʻo vau te ʻūputa, ʻo tē nā ʻō mai iāʻu nei te tomo ra, e ora ia. E haere rātou i roto e i rāpae, e noaʻa hoʻi te māʻa. Māuruuru ʻorometua. Ok, māuruuru maitaʻi i teie uiraʻa nā tātou, teie nei, mea nehenehe maitaʻi tā tātou uiraʻa i teie taime, parau ē, hinaʻaro anaʻe tātou e ʻite i te Metua, e au ia tātou nā roto ia Ietu. Terā ia uiraʻa i uihia i niʻa iho ia Ietu, e Petero mā, faʻaʻite mai na ʻoe ia mātou i te Atua. Tē parau ra Ietu, ʻo tē ʻite mai iāʻu ra, ʻua ʻite ia, tē ʻite ra ia tātou i terā hōʻēraʻa, hōʻēraʻa i roto i te Metua, te Tamaiti, e hōʻēraʻa atoʻa i roto i te Vārua Maitaʻi. Teie rā, i hoʻi mai tātou i roto i teie parau, te tuahine Adeline, nā mua vau e tātara maitaʻi i teie parau nā tātou. Hinaʻaro roa e faʻahaʻamanaʻo ia tātou i te parau o te parau mau. ʻAita tā te taʻata e parau mau, tā te Atua anaʻe te parau mau, i taua parau mau ra tei roto ia ia Ietu. Nō reira Ietu i roto i te Ioane i te pene 8 ʻīrava 32 i parau ē, e ʻia ʻite ʻoutou i te parau mau, e nā te parau mau ʻoutou e aha, e faʻatiʻamā. Tōna auraʻa tei raro aʻe tātou i te tītīraʻa o te hara. Tā te hara i faʻatupu, te utuʻa o te hara ra, ʻōfatiraʻa ia te ture, e te utuʻa o te reira ra, ʻo te pohe. ʻUa haere mai ra Ietu e faʻatiʻamā ia tātou i roto i terā huru, e nā vai e nehenehe e haʻaparau mau ia tātou, nā Ietu, tei roto anaʻe ia Ietu i te parau mau, ʻo Ietu anaʻe i te parau mau, e taua parau mau ra, ʻo te parau ia a te Atua. Nō reira, te reira, e hoʻi ia tātou i roto i te parau a te Atua, e parau mau nā tātou. ʻEiaha te mau faʻapura, ʻeiaha te mau manaʻo o te taʻata, te manaʻo rā o te Atua i roto i tāna parau. Nō reira, mea faʻahiahia roa ia tātou i teie mahana, ʻia māramarama, ʻaita atu e ora i rāpae aʻe i te Atua, i roto ia Ietu, tei roto iāna te parau mau, te parau nō te ora. Tē ʻite ra tātou i ʻō nei, te ora o tā Ietu i hōroʻa mai ra ia tātou, e ʻere i terā ora i te pae tino, terā e ora i te pae vārua, hein? C'est la vie spirituelle et éternelle. E terā tā Ietu i parau ra ē, te reira te māʻa tā Ietu i hinaʻaro ra nō tātou, terā ora i te pae vārua. Nō reira, e au ia ia tātou ʻia māramarama e taua ora ra, ʻua hōroʻahia e te Atua i roto i tāna Tamaiti, ʻia nehenehe tātou ʻia fānaʻo i taua ora ra, e aha te mea e tupu? Fānaʻo ia tātou i te ora mure ʻore, tōna auraʻa, ʻua haere mai Ietu e faʻatītīʻaifaro i te ʻohipa o tei faʻafifihia i te taʻata, tā te hara, restaurer, hein? Nō te faʻahoʻi faʻahouraʻa, faʻahoʻi faʻahouraʻa ia tātou, e au ia nā roto ia ia Ietu, ʻo Ietu taua e ʻaturu ra. E hōroʻa atoʻa mai ʻōna ia tātou i te hōʻē maitaʻi, te oraraʻa maitaʻi, ʻoia hoʻi te hau, ʻoaʻoa, tauihia tō tātou oraraʻa. Nō reira i roto i tā ʻoe ʻīrava e parau ra i roto i te Ioane i te pene 10, ʻīrava 10, ʻo Ietu anaʻe taua ʻūputa ra, e nā roto atu i te tahi ʻūputa e tiare, taʻata ʻē ia ia te reira. Hinaʻaro anaʻe tātou e tomo i roto i te ora, ʻaita atu e ʻūputa, ʻūputa anaʻe ia, e nehenehe tātou e aha, e rave e Ietu. ʻIa hiʻo anaʻe tātou i roto i te oraraʻa o ʻĪteraʻera i terā tau, ʻia tae anaʻe i te Faraire, faʻaineineraʻa i te mahana tāpati, e ʻia tae anaʻe i te tahi faito hora, e tāpirihia te ʻūputa rahi o te ʻoire nō Ierutarema. E vaiihohia hoʻi te tahi ʻēʻa ʻūputa, e haʻihaʻi roa. Nō te mea tē vai ra hoʻi terā mau taʻata e taere paʻi i te hoʻi mai, e nā roto rātou i taua ʻūputa ra i te tomo mai. E tē ʻite ra i teie mahana, tei roto tātou i te tau o te aroha, le temps de la grâce. E tē matara noa ra terā ʻūputa tā te Atua nō tātou. E taua ʻūputa ra, ʻo Ietu Metia, e nā roto ia tātou i taua ʻūputa ra. Teie nei, ʻia hoʻi nei mai tātou i roto i terā parau ē, nul ne vient au Père. ʻAita atu e vāhi e nehenehe e tae tātou i te Metua ra, nā roto anaʻe ia Ietu. E tē hinaʻaro ra Ietu e pūʻohu i te manaʻo, terā parau ē ʻo vau, ʻoia te ʻēʻa, te parau mau, e te ora, e tē pūʻohu nei Ietu i terā manaʻo i te parauraʻa ē, ʻia nehenehe ia te Atua ʻia taeʻahia e tātou, hōʻē noa rāveʻa e au ia ia tātou ʻia haere, ʻo Ietu anaʻe. Nō reira, i roto i te Itaia te pene 59, ʻīrava 2, tē parau ra Itaia ē, ʻua taʻa ʻē te taʻata i te Atua. ʻEiaha te Atua tei taʻa ʻē i te taʻata, te taʻata rā tei taʻa ʻē i te Atua, maoti i te hara. E mea nāfea ʻoia i te faʻahoʻiraʻa ia tātou i te Atua ra, nā roto ia te pohe tatauro, ʻoia hoʻi ʻōfauraʻahia i tā tātou hara, i niʻa i te hā, i niʻa i te tatauro. Riro mai nei Ietu e ārai hōʻē nō tātou, ʻaita atu e ārai ra. Teie nei, tē ʻite ra vau i teie mahana tē haʻapiʻihia ra te parau nō te autahuʻaraʻa, ā? terā autahuʻaraʻa o Merehitedeta, ʻo te tahi atu, tō tātou tahuʻa rahi i teie mahana, hōʻē noa, ʻo Ietu Metia, ʻaita atu e tahuʻa faʻahou, terā rā, tē vai ra te mau haʻapiʻiraʻa e haʻapiʻihia ra te parau o te au tahuʻaraʻa, ā? Teie nei rā, te parau nō te tahuʻa o tātou i teie mahana, ʻo vai tō tātou tahuʻa parau mau, ʻaita atu ai, tē tiʻaturi nei au ē, i roto i te Timoteo 1, i te pene 2 ʻīrava 5, ʻo Ietu anaʻe te tahuʻa, ʻo Ietu anaʻe te ʻaturu nō te arataʻiraʻa i teie nei ao i te Atua ra, tōna auraʻa, nā roto ia tātou ia Ietu, Ietu te tahuʻa rahi, parau paʻi tātou ē, e ārai, médiateur, i roto i te taʻata e te Atua. E tē ʻite ra tātou i ʻō nei nō te pūʻohuraʻa i terā manaʻo ē, ʻaita atu e ʻēʻa, nā roto anaʻe ia Ietu, tē parau ra ia i roto i te Ioane i te pene 3 ʻīrava 16, mau ʻāʻau ia tātou i terā ʻīrava, i aroha mai te Atua i tō teie nei ao, tōna auraʻa, te aroha o te Atua ʻua faʻaʻitehia nā roto ia Ietu Metia. Nō reira, te manaʻo ia nō tātou i teie nei poʻipoʻi, i roto i tā tātou ʻīrava pūʻohuraʻa, e tē ʻite ra tātou i ʻō nei ē, te maitaʻi o tō tātou Fatu Ietu Metia, ā? L'exclusivité de Christ, ʻoia hoʻi te taʻatoʻaraʻa i roto i te Atua, ʻaita i rāpae aʻe i te Atua. Hinaʻaro paʻi tātou e parau ē, tē vai ra paʻi terā faraoa aurohia tātou i te tunu, e pauroa te faraire, e tunu noa na māua, te aha māua tōʻu hoa here, te pain complet, ā? I roto, ʻua complet te mau mea atoʻa. E i ʻō nei tātou, e ʻite tātou terā e parau exclusivité, tōna auraʻa, ʻua ʻī i roto ia Ietu. ʻAita e mea, ʻaita e toe i roto ia Ietu. Hinaʻaro anaʻe tātou i te Atua, hinaʻaro anaʻe tātou e tomo, hōʻē noa rāveʻa, haere i te Atua ra. E nō te mea hoʻi ē, nō te mea tē vai ra terā ʻīraʻa i roto ia Ietu Metia, e ʻite ia tātou i terā hōʻēraʻa i roto i te Atua, mea nāfea tātou i te hōʻēraʻa i roto i te Atua, mea nā roto ia ia Ietu, e riro mai ai tātou e mau tamariʻi tāvai, ā? E mau tamariʻi nā te Atua. E te manaʻo hopeʻa nōʻu i te tuahine, ʻoia hoʻi terā e parau te faʻaroʻo i roto i te Metia. Terā te condition nō tātou i roto i te parau nō te ora, la foi. Terā ia parau ē, haʻaparautiʻahia tātou i te faʻaroʻo i roto ia Ietu Metia. I ora ai teie taʻata i niʻa iho i te tātauro, niʻa iho i te tātauro, parau ai Ietu ē, tāua i te Parataito. E aha te auraʻa o terā parau? Tōna faʻaroʻo, ʻua tuʻu ʻoia i tōna taʻatoʻaraʻa i roto ia Ietu Metia. Faʻaitoitoraʻa ia nō tāua i teie poʻipoʻi, i niʻa iho i terā parau ē, ʻo Ietu te ʻēʻa, te parau mau e te ora, te tuʻuraʻa ia i tō tātou taʻatoʻaraʻa, tō tātou tiʻaturiraʻa, i roto ia Ietu anaʻe, e ʻaita atu nō tātou. Terā, māuruuru maitaʻi te tuahine. Māuruuru maitaʻi tō tātou ʻorometua, māuruuru maitaʻi nō teie mau manaʻo. Tē ʻite mai ra tātou i te ʻīrava 4 o te pene 14, tē haʻapāpū nei Ietu ia rātou, tē parau ra Ietu, ʻua ʻite hoʻi ʻoutou i teie vāhi tāʻu e haere nei, e ʻua ʻite hoʻi ʻoutou i te ʻēʻa. E tē ʻite nei tātou i te uiuiraʻa a Toma. Tē parau nō Toma ē, ʻaita mātou i ʻite i teie nei vāhi tā ʻoe e haere na. E aha hoʻi, e aha hoʻi mātou e ʻite ai i te ʻēʻa? E tē pāhono nei Ietu i te reira. E te taime i roto i te ʻīrava 8, ʻo te pipi ia o Firipa. Tē nā ʻō ra e te Fatu, e faʻaʻite mai ia mātou i te Metua, ʻati rā atu ai. ʻAhani, te taeaʻe Tioti, e aha i terā huru, terā huru uiraʻa paʻi tā Firipa, ʻaita ʻōna e haʻapaʻo ra i te pāhonoraʻa a Ietu, nō te mea ʻua pāhono Ietu nā mua atu, tē faʻaʻite ra Ietu i te ʻīrava 7. ʻAhiri ʻoutou i ʻite nei iāʻu, ʻua ʻite atoʻa ʻoutou i tāʻu Metua. E teie nei, ʻua ʻite ʻoutou iāna, e ʻua hiʻo hoʻi ʻoutou iāna. E māuruuru, māuruuru nō teie uiraʻa, e teie te piti o te pipi, ʻo tē ui maere ra. Te piti ra ia o te pipi a Ietu, tē ui maere ra, i niʻa iho te mau faʻahitiraʻa parau, faʻahitiraʻa manaʻo o te Fatu, o Ietu. Nō te mea, i roto i tō rātou oraraʻa, ʻua niuhia tō rātou faʻaroʻo, ʻua niuhia tō rātou feruriraʻa, i te mau tohu i tohuhia mai na. Teie nei, i roto i te mau parau tohu, i roto i te mau parau tā rātou i faʻaroʻo na, tā rātou i haʻapiʻi noa mai tō rātou ʻaruʻaruraʻa mai, ʻua niuhia rātou i te mau parau. Te mau parau huna ra, ʻoia hoʻi te hohonuraʻa te mau parau o tē tohuhia mai na, ʻaita rātou e māramarama atu ra, e aha tāʻu i ʻite, ʻaita e māramarama atu ra, tē ui maere faʻahou ra paʻi ia Ietu. Te ui mai ra faʻahou ia Ietu ē, faʻaʻite mai na ʻoe. Faʻaʻite mai na ʻoe te Metua. Teie uiraʻa, i te mea, ʻia hiʻo mai tāua i roto i te faʻanahoraʻa o tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati, tē arataʻihia ra paʻi tātou i niʻa iho i te taime a Mōte i ani ai te uiraʻa, i ui ai te uiraʻa i te Atua mana hope, ia Iehova, i roto i te Exodo te pene 33. Exodo te pene 33, ʻīrava 20. Tē faʻahitihia mai ra, ʻua nā ʻō mai ra ʻoia, Iehova, e ʻore, e ʻore ʻoe e tiʻa ʻia hiʻo mai i tāʻu nei mata, e ʻore roa hoʻi ʻoe, e ʻore roa hoʻi te hōʻē taʻata e ora, ʻia nā reira i te hiʻo mai iāʻu nei. Teie nei, i roto i teie nei ʻīrava, tē haʻapāpū ra te Atua Iehova ia Mōte, terā uiraʻa tā ʻoe i ui mai iāʻu, terā aniraʻa tā ʻoe iāʻu ra, ʻaita e nehenehe tāʻu e hōroʻa atu i te pāhonoraʻa ē, nō te mea, te nātura e tei roto ʻoe i te nātura hara, tei roto ʻoe i te nātura e ʻore e tuea e tōʻu nātura. Faʻaʻite noa atu i te māvahiti o tōʻu hanahana, terā rā atu ē. Te uiraʻa tā tātou e ui ra i ʻō nei, tā tātou i ʻite ra te uiraʻa o nā Firipa. Tāna uiraʻa, tei roto hoʻi ʻoia i te uiui maitaʻi ē, e, tei hea atu ra ia te reira paʻi metua, te reira paʻi metua tā ʻoe e parau ra. ʻIa hiʻo mai tātou tāna uiraʻa, teie. ʻUa ʻite ʻoutou ē, ʻua ʻite ʻoutou ē, ʻua ʻite ʻoutou te metua. E, i te taime, ʻua ʻite mai ʻoutou iāʻu nei, ʻua ʻite ʻoutou te metua. Teie nei te ui faʻahou ra ia Firipa ē, e, te Fatu, faʻaʻite noa mai na ʻoe te metua, terā rā atu ē. ʻUa rave noa te reira. Tē ʻite ra tātou i ʻō nei te uiraʻa. Faʻahoʻi faʻahou mai tāua i niʻa iho terā ʻīrava hōʻē. Tē nā ʻō ra Ietu, ʻeiaha e hōroʻa tō ʻoutou ʻāʻau, e faʻaroʻo i te Atua, faʻaroʻo mai iāna, ia Ietu. E tē nā ʻō faʻahou ra ʻoia, te hoʻi, tē haere ra ʻōna i te metua ra. ʻAita atoʻa hoʻi te, ʻo Firipa atoʻa teie, ʻaita atoʻa ʻoia e māramarama ra te hōhonuraʻa te parau a Ietu e parau ra ē, nō te metua. Te uiraʻa ia tā tātou i ʻite ra, te uiraʻa a Firipa, nō te mea, ʻaita atoʻa e pāpū ra, e aha te faʻanahoraʻa. Pāhono mai Ietu i muri mai. E pāhono mai Ietu, nō te mea, e au ia pāhonohia te uiraʻa, te parau tāua, te ʻere e vai ra i roto i teie nau pipi. ʻAuaʻe atoʻa, te parau faʻahou ra vau, ʻauaʻe atoʻa hoʻi, ʻua hinaʻaro te Vārua Maitaʻi, ʻia uihia te uiraʻa, ʻia roaʻa mai te pāhonoraʻa nō rātou i terā tau. E nō tātou i teie mahana. Nā Ietu iho e haʻapāpū mai, nā Ietu e haʻapāpū mai te parau ē, ʻaita ʻoutou i ʻite, tei roto vau, tei roto vau i te metua. E tei roto te metua iāʻu nei. Tei ʻite mai iāʻu ra ʻua ʻitehia te metua. Tē ʻite ra tātou i ʻō nei, ʻaore rātou e pāpū maitaʻi roa ra te ʻohipa a Ietu e rave ra. ʻAita rātou e pāpū maitaʻi ra, i au te mau parau o tā rātou i faʻaroʻo na, ʻo tē haʻapiʻihia mai rātou i roto i tā rātou haʻapiʻiraʻa, e te mau rapi. Tae mai i teie nei vāhi, ʻaita e pāpū maitaʻi ra te parau a Ietu nō rātou. E nā Ietu iho e pāhono te hōhonuraʻa, ʻoia hoʻi, ʻo ʻoia te roto, i roto noa ʻōna i te Atua, i te mātāmua ra. ʻUa tātarahia mai ra te roto, nō te haere mai i raro nei i roto i teie nei ao pōiri, ʻo tē tāfetafeta te hara, nō te faʻaʻiteraʻa ia rātou ē, tei hea roa te ʻēʻa, terā ʻēʻa, nō te hoʻiraʻa i te metua i te raʻi. Tā Ietu ia e parau ra, tē hoʻi ra vau i te metua, ʻua ʻite ʻoutou te ʻēʻa. Terā ʻēʻa tā Ietu e parau ra. Terā noa hoʻi tā uiraʻa nā mua atu. ʻOia hoʻi ia, ʻo vau te ʻēʻa. ʻAita rā rātou e pāpū ra. Tāhani mea pāpū ra, ʻāmene noa nā muri mai e ʻāmene. ʻAita, e uiraʻa māere ia, te uiuiraʻa māere tā rātou i te, ʻaita e pāpū ra. Tā tātou ia i ʻite ra i ʻō nei, ʻia nehenehe tātou e haʻamāuruuru i te Atua nō te mea, ʻua fānaʻo tātou i te uiraʻa. Te ui māereraʻa o te mau pipi, e fānaʻo atoʻa ra tātou i te pāhonoraʻa. ʻUa nā reirahia te faʻanahoraʻa ʻia nehenehe e roaʻa mai ei pāhonoraʻa nō tātou i teie mahana. E haʻapāpū tātou i teie mahana ē, ʻua ʻite tātou te mau parau tā Ietu e hōroʻa ra i tāna mau pipi i terā ra tau, e fānaʻo ai tātou i teie mahana. Nō reira, māuruuru, tuahine Adeline. ʻAhani tē fāriu nei tō tātou ʻorometua, terā parau tā Ietu i parau ra, ʻo tē hiʻo mai iāʻu ra, ʻua hiʻo ia i te Metua. E aha te parau nō tātou i teie mahana? Nāhea tātou i te ʻiteraʻa ia Ietu, ʻia nehenehe tātou ʻia fānaʻo atu ai i te ʻite i te Metua? Māuruuru. ʻOia mau, māuruuru maitaʻi te tuahine Adeline, tē taʻa ra ia tātou e te manaʻo paʻi e parauhia ra i ʻō nei, ʻo terā ʻīrava 6, e tē pūʻoi mai ʻōna i roto i te ʻīrava 7, ā? Terā ia tā tātou i taiʻo ihora e ʻarau ʻere, māuruuru maitaʻi, e pūʻoiraʻa parau terā nō te ʻīrava 7, ʻīrava 6, terā ʻīrava 7. Teie rā, i roto i teie mau tāuʻaraʻa parau, te mau haʻapāpūraʻa tā Ietu, e ʻite tātou i ʻō nei, ʻite tātou i te mau pipi, tei roto rātou i terā hepohepo, ʻaita terā āniania i peʻe atura. E aha terā āniania? Nō te mea ē, terā āniania, terā parauraʻa a Ietu e au iāna ʻia haere, e vaiiho mai, te reira manaʻo, ʻaita paʻi i nāfea parau e, i nāfea, réconforter, i haʻapāpū, i haʻamahanahana, haʻapāpūhia tō rātou faʻaroʻo. Tōna auraʻa, te mea ia e toʻe ra i roto i te mau pipi, e ʻo Firipa i teie taime, tē ʻite ra tātou i ʻō nei, ʻo Petero nā mua atu i ʻō, tē ʻite ra tātou i ʻō nei Firipa. Teie nei, tē hinaʻaro ra Firipa i te tahi confirmation, haʻapāpūraʻa, te tahi taime, ʻia tamariʻi ana, tamariʻi tā tātou. Te tahi taime, haʻamāramarama ana ʻoe i te tamariʻi, ʻaita ana rātou e nāfea parau, i te réconfort, te pāutuutu ra paʻi e noa atu tē haere ra ʻoe, terā rā, e haʻapeʻapeʻa, e ʻimi hoʻi rātou i te tahi mau parau mai te mea ra ē, ʻaita rātou i navaʻi atura. ʻIa hoʻi anaʻe mai vau i roto i teie parau, te mea tāʻu i ʻite ra i ʻō nei ē, c'est la foi immature. Tōna auraʻa, ʻaita te faʻaroʻo i pāpū maitaʻi atura o teie mau pipi, ā? C'est encore, tei roto noa i terā haʻanavaʻiraʻa, tei roto noa i terā paturaʻa, tei roto noa i terā faʻaitoitoraʻa, c'est immature, la foi immature, te ʻite tāʻu ia i ʻite ra i ʻō nei nō Firipa mā, inaha hoʻi ʻia taiʻo anaʻe tātou i te ʻīrava 6, mea māramarama maitaʻi te parau tā Ietu i parau ra. E ʻia taiʻo anaʻe mai tātou i te ʻīrava 7, mea māramarama atoʻa. Teie nei, tē ui faʻahou ra Firipa i te atu ia Ietu ē, faʻaʻite mai na ʻoe ia mātou i te Metua. ʻAita e taʻa ra ia tātou i ʻō nei ē, il y a encore des besoins, hein? Nō reira, ʻia hoʻi anaʻe mai tātou i roto i tō tātou oraraʻa faʻaroʻo i teie mahana, ʻia fāriʻi anaʻe te tahi taʻata i te parau nā te Atua ia Ietu, e ʻua pāpetito roa, i te reira taime, ʻaita ʻōna e paʻari i te reira taime, tei roto noa ʻōna i terā ʻaiūraʻa i te pae faʻaroʻo, e au ia ia tātou ʻia peʻe maitaʻi ia rātou, e faʻaitoito ia rātou, e haʻamāramarama faʻahou ia rātou. Nō reira, e terā te mea e toe ra i roto ia Firipa mā, ia Firipa, e tē ʻite ra tātou ē, ʻaita te faʻaroʻo i pāpū atura, Firipa, Petero, pauroa teie mau taʻata, nō reira, terā ia manaʻo tē ʻite mai iāʻu ra, ʻua ʻite ia te Metua. Nō te mea, teie ia Ietu e hinaʻaro nei réconforter, faʻaitoito faʻahou i teie mau pipi tāna, ʻeiaha ʻoutou e haʻapeʻapeʻa, hinaʻaro ʻoutou i te ʻite i te Atua, ʻite, ʻo vau ia, ʻite mai nei, tē ʻite ra ia tātou i ʻō nei collaboration, te ʻohiparaʻa i roto i te Metua i te Tamaiti. Voilà, terā te mea e vai ra i roto i te Atua i te Tamaiti, te haʻapiʻiraʻa nō tātou i teie mahana. Nō reira Ietu e parau ē, ʻo tē ʻite iāʻu ra, ʻua ʻite ia i te Metua. Nō reira teie mahana, terā ia manaʻo tā e arataʻihia mai tō tātou taeaʻe ia Tioti i roto i te Exodo, nō te mea i roto i te Exodo i te pene 33, i te papa 20, eʻita tātou e nehenehe e ʻite mata i te Atua i teie mahana, nō te aha, nā te hara. Voilà. Nā hea rā tātou i ʻite i te Atua, nā roto ia i te tuatāpaparaʻa i te parau a te Atua, nā roto i te pureraʻa, e terā tātou, i reira tātou i ʻite ē, ʻo vai mau ā te Atua Metua, i roto i te parau, eh? I roto i te Pīpīria, ʻia heheu anaʻe tātou i te parau, e ʻite tātou i te Atua, ʻia pure anaʻe tātou, ʻia paraparau anaʻe tātou i te Atua Metua, e ʻite tātou iāna, eʻita tātou e nehenehe e ʻite mata iā ia i te Atua. Mai iā Mōte, mai te Atua e parau iā Mōte, ʻaita ʻoe i ʻite e vāhi moʻa teie, nō reira eʻita tātou e nehenehe e haʻafātata i pīhaʻi iho i te Atua. Teie taime, tē vai ra rā terā tiʻaturiraʻa ē, ʻia hoʻi mai tō tātou Fatu Ietu Metia, e reira tātou e fānaʻo ai i terā maitaʻi. Nō reira teie taime, e nā hea tātou i ʻite, nā roto iā Ietu, e aha rā tā Ietu i faʻaitoito iā tātou, tāna parau, i roto i te oraraʻa pure, terā ʻatiraʻa tō tātou i roto i te Atua, terā ʻatiraʻa tō tātou i te tahi e te tahi, e reira tātou e ʻite ai, ʻo vai tō tātou Pāpā i te ao ra, ʻo vai te Atua mau ra, ā? Nō reira, mea faʻahiahia roa tā tātou parau i teie poʻipoʻi, nō reira, tē haʻapāpū nei au ia tātou ē, teie nei ʻia nehenehe tātou ʻia ʻite i te Atua, ā? Terā parau e faʻaʻite mai ʻoe, ʻua navaʻi, ā, tē nā ʻō ra ia tātou, tē nā ʻō ra paʻi terā manaʻo e chercher une assurance, ā? Petero terā hinaʻaro ra e ʻimi te tahi manaʻo haʻapāpū, ʻia maha tōna peʻapeʻa, tōna manaʻonaʻoraʻa i te parau, nō te mea tē parau ra Ietu e haere ʻōna, tē vai ra terā peʻapeʻa, e ʻo vai te pārahi i pīhaʻi iho iāna, ia rātou terā te manaʻo e vai ra, e teie ia tā Ietu i paraparau nei ia Firipa, ā? Besoin d'assurance, ʻoia hoʻi terā faʻaroʻo te paʻi pāpū maitaʻi, e au te reira faʻaroʻo ʻia faʻaʻamuhia, ʻia hanavaʻihia. Nō reira nō tātou atoʻa i teie mahana, e hinaʻaro nei tātou ʻo vai ʻite ʻo vai te Atua, hana e roto i te parau a te Atua, heheu nei, taiʻo nei, e faʻaʻite mai ʻōna ia tātou ʻo vai mau rā ʻōna, tāʻu rā hinaʻaro ra e parau ia tātou, e Atua tei here, tei aroha ia tātou, noa atu tō tātou mau paruparu, noa atu tō tātou mau huru, ʻua here te Atua ia tātou. E tōna here, ʻua faʻatupu roa ʻoia nā roto i te haereraʻa mai tāna tamaiti ʻo Ietu Metia. Nō reira Ietu e parau ē, ʻo tē ʻite mai iāʻu ra, ʻua ʻite ia i te Metua. ʻUa navaʻi noa te reira nō tātou, teie taime, ʻua fāriʻi nei tātou ia Ietu, ʻua fāriʻi ia tātou i te Atua Metua, i te Vārua Maitaʻi. E tei roto ia tātou i te tupuraʻa, i te ineine-raʻa, i te fārereiraʻa iāna, mata e mata. Nō reira, terā te manaʻo, te tuahine Adeline, i hoʻi tā tāua uiraʻa, nō reira ia. Māuruuru maitaʻi. Māuruuru maitaʻi ʻorometua Pauro, hoa here mā, ʻua tae tātou i te hopeʻaraʻa tā tātou nei tuatāpaparaʻa, haʻamāuruuru tātou i te Atua i te hōroʻaraʻa mai i te mau pāhonoraʻa, i te mau uiraʻa i uihia atu, nā roto i tōna nau tāvini. ʻOia mau, mai tā Ietu i parau ē, ʻeiaha e horuhoru tō ʻoutou ʻāʻau, e faʻaroʻo i te Atua, e faʻaroʻo atoʻa mai hoʻi iāʻu. E tē haʻapāpū atoʻa ra ʻōna, ʻo vau te ʻēʻa, te parau mau, e te ora. ʻAore roa e taʻata e tae i te Metua ra, maori rā e iāʻu. E tē haʻapāpū atoʻa mai nei i te ʻīrava 13 e te 14. E tā ʻoutou e ani mā tōʻu ra iʻoa, e tiʻa ia iāʻu ʻia maitaʻi te Metua i te Tamaiti. ʻO tā ʻoutou i ani mā tōʻu ra iʻoa, nāʻu ia e rave. E niʻa hoʻi teie nei ʻīrava, tē parau atu nei mātou ia ʻoutou ē, māuruuru i tō ʻoutou ʻāpeʻeraʻa mai i teie nei faʻanahoraʻa, e ʻia haʻamaitaʻi mai ā te Atua ia ʻoutou, i te roaraʻa o teie nei mahana, nā roto i te mana o tōna ra Vārua, e ʻia fārerei faʻahou ā tātou ananahi. Nō reira, pārahi ana ē, nā tō tātou taeaʻe Tioti e faʻaoti mai tō tātou nei pure. Māuruuru. Māuruuru, māuruuru maitaʻi, e tē faʻaoti ra tātou i roto i te pure, haʻamāuruuru ā tātou, faʻahanahana ra tātou tō tātou nei Atua, e pure nei tātou. E tō mātou Metua i te ao ra, ʻo Iehova, ʻo ʻoe te Atua maitaʻi, te hāmani maitaʻi. ʻO ʻoe ʻo tei hōroʻa mai te nehenehe mau raʻa o tā ʻoe ra parau, te ʻunaʻunaraʻa e te hanahanaraʻa o tā ʻoe ra parau. ʻIa riro te reira ei mea haʻamaitaʻiraʻa ia mātou i teie nei oraraʻa, tā mātou oraraʻa i raro i teie nei ao. Haʻamāuruuru mātou iā ʻoe te Atua nō Vārua Maitaʻi tā ʻoe i tono i roto ia mātou nei, mātou atoʻa i roto i tā ʻoe ra parau, e te mau feiā atoʻa ʻo tei peʻe mai ra, ʻo tei faʻaroʻo mai ra i tā ʻoe ra parau mau, teie nei poʻipoʻi. Māuruuru te Atua nō te reira. Māuruuru te Atua atoʻa nō tō ʻoe maitaʻi rahi ia mātou nei, i arataʻiraʻa ia mātou i roto i te mau haʻapiʻiraʻa ʻo tā ʻoe hōroʻa mai nā roto i te mau ʻohipa ʻo tei tā ʻoe i hinaʻaro ʻia pāpaʻihia. ʻIa riro te reira ei fānaʻo nō mātou i teie nei poʻipoʻi, i teie nei mahana, te taʻata nei, ʻia ʻite pāpū mātou i te parau nō ʻoe, te parau ia nō terā ʻēʻa, nō terā parau mau, e terā ora, e vai ra i roto iā ʻoe. ʻO tā ʻoe e faʻahoʻi mai ra i roto ia mātou nei, te mea i moʻe na te reira, nō te mea hoʻi ē, nō te parau ia o te hara, e te pohe mure ʻore. Māuruuru te Atua, nō te maitaʻi tā ʻoe e hōroʻa mai ia mātou nei, haʻamaitaʻi ʻoe ia mātou tātaʻitahi, ʻia arataʻi ia mātou i roto i te toeʻa o teie nei mahana. Hōroʻa mai ʻoe i te pūai itoito nō mātou, ʻia nehenehe mātou e tuatāpapa, ʻia nehenehe mātou e tāmāʻa i tā ʻoe māʻa vārua. E faʻaoraraʻa tō mātou nei vārua, tō mātou nei oraraʻa, te mau mahana atoʻa. Tā mātou tāparu teie, tā mātou haʻamāuruururaʻa teie te Atua. Taʻa ʻē ʻoe i te mau hara atoʻa, faʻataʻa ʻē ʻoe i te mau hapa atoʻa, tāmā ʻoe i te reira, tō mātou mau hara atoʻa. I roto i te iʻoa moʻa o Ietu mātou e tāparu ē, hōroʻa atu ē te mau maitaʻi atoʻa. I te reira taime, e te Atua, i te taime hoʻi mai Ietu, mātou nei Faʻaora Ietu. Mai tō mai te raʻi. ʻĀmene.